Su presidente de sos Istados Unidos, Donald Trump, at firmadu unu pachete de misuras chin dàtzios a su trinta pro chentu pro totu sas esportatziones dae s'Unione Europea a cumintzare dae prima die de agustu. Sa presidente de sa Cummissione Europea, Ursula von der Leyen, dat a ischire de cherrer tratare, ma in s'ìnteri in Bruxelles sunt valutende comente rispòndere. Oje est prevìdiu un'addòbiu de sos bintisete paisos membros. Sa presidente de su Cussizu italianu, Giorgia Meloni, est cumbinta chi su Cussizu de Europa at sa fortza de arribbare a un'acordu parìvile. Ma Trump at minetadu chi at a aumentare sos dàtzios a su dòpiu cunforma a sa risposta europea e si timene sas cunsichèntzias pro s'euro, sos prètzios de sos benes e sos mercados. In pistichinzu sas esportatziones, segundu un'istùdiu de Centromarca e Nomisma, S'Itàlia arriscat de pèrdere unu virgola sete miliardos de euros a s'annu. A tìmere sunt fintzas sas esportatziones sardas de s'agroalimentare, minetadu su pecorino romano, chi oje esportat a sos Istados Unidos prus de tres unu de sa produtzione. Pro su presidente de su Cussòrtziu de tutela de su casu pecorino romano, Gianni Maoddi, Trump at a mudare parre in sos meses imbenientes, un'andalitorra chi però non lassat trancuillos. Su pecorino, zai penalizadu dae sa tassatzione de su deche pro chentu, como arriscat de minimare sas bèndidas, ma su presidente Maoddi pedit calma e nat chi non cumbenit a abbassiare su prètziu de su produtu e pedit cantu primu un'interventu de sa polìtica chin istrumentos pro azudare sas impresas. Est istadu unu fine chida tràgicu in sos caminos de Sardigna. Duos sos incidentes mortales in S'Alighera e in Arzachena in bintibator oras. Arbeschende a sàpadu, in s'istatale chentunovantunu, Antonello Sanna, chimbantun'annos, mecànicu de Santa Maria La Palma, fit biazende solu in sa Golf sua, cando, non s'ischit galu pro ite, fortzis ca fit tropu veloce, ch'est essiu fora de istrada. Bortulande bortas meda su mezu, Antonello Sanna ch'est fertu a fora e est mortu deretu. Eris manzanu, a ora de sas noe, un'àtera tragèdia in Arzachena. Tres pitzinnos marochinos fin andende a traballare a su parcu acuàticu de Baia Sardinia in màchina. Fortzis pro sa velocidade, sa màchina at iscassiadu, azomai non ch'est andada a supra de un'ambulàntzia prima de tambare unu SUV. Duos zòvanos de binti e dechenoe annos sun mortos deretu, su 'e tres che l'an picadu in elisucursu a s'ispidale Santissima Annunziata de Tàtari. Ma b'est un'àtera famìlia aturdia pro su dolore, chi est isetende de poder saludare a sa fiza s'ùrtima borta. Est cussa de Gaia Costa, sa pitzinna de bintibator annos de Tèmpiu, investia martis coladu in Porto Cervo in sas istriscias pedonales dae sa manager tedesca Vivien Spohr, chi como est indagada pro omicìdiu istradale. Sichit in su Tribunale de Tèmpiu su dibatimentu pro violèntzia de grupu a duas pitzinnas a gàrrigu de Ciro Grillo, fizu de Beppe, e de tres amicos genovesos. Oje tocabat a sos abocados de sa difesa. An cumintzadu cuntestende su capu de imputatzione, chirchende de confutare sos congruos de sa pùblica acusa chi at pedidu noe annos de recrusione pro totus. S'abocadu Mariano Mameli, comente ant fatu sos àteros legales de sos bator imputados, at fatu oje s'ùrtima arringa de su cullègiu difensivu de sos ses legales. Una discussione durada totu su manzanu pro pedire de assòlvere s'assistiu suo. Pro Mameli non bi nd'at àpiu de violèntzia sessuale de grupu, su reatu cuntestadu a Ciro Grillo, Edoardo Capitta, Vittorio Lauria e Francesco Corsiglia a dannu de un'istudentessa italo-norvegesa e de un'amica sua. Sos fatos cuntestados sun capitados su sero intre su seichi e dechesete de trìbulas de su duamiza e dechenoe, prima in sa discoteca Billionaire de Porto Cervo e a pustis in sa villa de sa famìlia de Beppe Grillo, ex fundadore de su Movimentu Cinque Stelle, ue diat èssere capitada sa violèntzia. Una lìtera aperta pro pedire craresa e interventos urgentes in mèritu a sas infrastruturas istradales de unu territòriu istracu de vìvere isuladu. Su Comitadu Allerta in Barbàgia apretat sas istitutziones natzionales, regionales e locales subra sas problemàticas de su Mandrolisai. S'ùnica chi at rispostu a s'apellu, sa prefeta Alessandra Nigro, chi at convocadu un'addòbiu ue Allerta in Barbàgia at ispricadu sa situatzione de sa sanidade pùblica in su Mandrolisai. Isetande chi su commissàriu istraordinàriu nou de sa ASL tres pichet cunfiàntzia chin sa situatzione de su territòriu, su comitadu torrat a fàghere un'apellu a sa Regione a intervènnere. Pro su chi pertocat su caminu Cossatzu-Tascusì de cumpetèntzia de sa Provìncia, s'assòtziu pedit s'interventu urgente de s'amministradore istraordinàriu Giuseppe Cicolini. Est arribbada a sa 'e baranta editzione s'Ìttiri Folk Festa, cunfirmandesi unu de sos apuntamentos prus famados de su folklore internatzionale. Dae su decheoto a su bintunu de trìbulas, Ìttiri at a èssere unu palcu multiculturale, chin ispetàculos, isfiladas, laboratòrios e addòbios chi an a bider protagonistas grupos sardos e oto formatziones internatzionales prontas a contare in mùsica e dantza sas traditziones issoro. Su festival at a cumintzare su dechesete de trìbulas in S'Alighera pro acabbare pro sa prima borta in Tàtari. Su Prèmiu Zenias, reconnoschimentu chi cada annu assignana in s'àmbitu de su Folk Festa, arribbadu a sa 'e bintitres editziones, cust'annu li an a dare a sa Dinamo Tàtari, esèmpiu de primore de s'isport sardu.